Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú noiya information loiyóre aiccí. Toi noiya information loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík 22 tarík, 12 mac 2024. Añára Ruáingga koumor bútore ekkán mesal dile buzá zaibou. Añára Ruáingga koumor bútore hodún hodún manúicottún adot, hásilot, oibbác, tiníyan ekkán. Iín nozaibou. Zattú ziyán eriya, zattú ziyán kuaic asé, oibbác asé, yían nozaibou. Zodi duniyair ó fiçót gilé dua, ódode bará bandoni bará bandat táka foré hoódde. Tóile bará bandoni bará bandat táka foré hoilé, hondilla nobodole soógoi. Ekkán hotá asé de, uggúa gorib manúic hóthat gorí Allaye sók tulí saiyé, foicáwala boni giyói. Becá beci foicáwala, becá beci don doulotwala endilla boni giyói. Ódode manúic íbattún kenná kenná goribor hásolot yían táibo. Hóthat gorí Allaye, Allah naraz óiye bar, uggúa foicáwala manúic keliyar foñtor bikari ói giyói, foñtor ói giyói. Rastat lami zagói fara manúic ói giyói, gorib manúic, gorib ói giyói. Tóile endilla uggúa manúic íbattún zodi horát magi há forer hoilé yó, ódode tuañgoror hásilot yían ebbe homot 2, 4, 5 bosór, 10 bosór táibo. Gorib uggúa tuañgor óile ebbe zibon bór ódode goribor hásilot yían táibo. Íba hóthat gorí hásilot yían bodoli nofaribó. Yá yó mesal, bái, endilla mul hotá hoitó saidde. Añára Ruáingga koum Amerikanot zaiyóre dua hásilot bodoli nofarer. Amerikanor dholar faiyóre nize hamaiyóre há foredde noó, hókumote bata dedde. 400-500 tiya, 600 tiyar dóre. Eçe fuain sain táile toó íte zomidar. Endilla faiyóre dua manúicor gór dhaháiti gorér, sur gorér, maincór loi cóntaraci gorér. Tóile yián toó eskinor mazé añí duwá bái siting goijjóm. Keliyar ke keliyar. Fulice, fulicor átor mazé gereftar ói giyé goi. Fulicor átor mazé dóra hái giyé goi. Ho tarikor mazé gereftar óiye, yiáno hoi faribá, onorá dekíle hoi faribá. Goto háliya óiye dé. Toi kiyá? Añárar koumottú hásilot noká bodoler. Endilla ekkán doóñr decót zaiyóre, tuáñrattú ehóno hamaiyóre há noforer. Hókumote der. Allar rahámot óiye, rot nobaijjai. Háiyum hoilé faror. Aziya rot baijjai hádde ítara kessú foicá horé, aró yáttu añáre barái faredde tolla, tuáñra góliyóre dhaháti gorór, sur gorór, tarár garí gúra báñgi dór, ratiya aiyóre. Mani motolob ki? Yíanor wajá ki? Manúic ínoré sailé yó Ruáingga koum bóle. Uggúa ebbá burá bandoror nan, ar uggúa ula bandor asé dé, ula bandoror nan. Manúic ínoré sailé yó Amerikanor mela ókir mazé. Manúic íne, manúic e dunúaye dhaháiti gorédde, gór dhaháiti gorér, manúicoré kún gorér, dinor dúijja, ar garí báñger. Añí garí só onoráre fotó entú cúru gorí dim. Kiyólla goródde? Ín noiya information diyé dé, fúañti fúañti yíanolla bóli fura koumoré dahái diya gorédde, iínor egana guccí tákile, ó añár fua uggúa Amerikanot asé, añár báina uggúa Amerikanot asé, añár haku uggúa Amerikanot asé, gali ar no mare fán. Gali yián no mare fán. Amerikanot zaiyóre kessú kessú manúic, beggún no, abar kessú kessú manúic beçi aindór séñsa hár, ar kessú kessú manúic dhahañti gorér, sur gorér, éen goríyoré soledde. Hotá buzí faijjó né báiyain? Toi kiyólla yián gourob gorí hoói no fare fán, añárar moóntu. Zuúne náki Amerikanot giyé, zetaráttun Amerikanot zaiyóre dua, cúnar tálor mazé dud bát háile dua, nizor decór yadgiri asé, ítara honó hálotor mazé sur, dhahañti, bodmaci iín no goríbou. Kiyólla hoói faro né? Ruáingga koumor ekkán bonnai óibo bóli. Zar hándan zendilla, endilla hándan, endilla hándanottú endilla nosol ókkol neelibó. Tóile ziíne náki sur gorér, dhahañti gorér, endilla dhoóñr decór, decót zaiyóre dua, mane, ítarar maa baf hándan thiya endilla accíl de tólla. Ítara duk goríyoré hádiya no cíke, sur gorí, dhahañti gorí, bodmaci gorí, endilla gorí háiye de. Hotá buzí faijjó né? Te étolla hoóidde mor báiyain, úde aññí dhoóñr Amerikanot giyí, Ostréliya giyí, Kenadha giyí, Saudi Arob giyí, Dubai giyí, Malaysia aiccí. Añár okat ziyán asé, yían sóiyi táa foribó. Aññí dhoóñr decót aiccí deri, añár egana guccír, añár faijja aijjar, mane, íinor muk fura di no fariyum, aññí dhoóñr decót aiccí bóli. Bodmaci gorí, sílanai gorí. Ziyán náki añár decóitta kúci ó, añár maa baf kúci ó, añár egana guccí kúci ó, endilla ham goríyoré fura duniyar muúntu tákiyum. Tóiyoré añár maa baf, añár egana guccí, añár faijja aijja beggúnor dil kúci táibo. Ítara dil kúci táile, ítara dua goillé Allah kúci táibo. Allaye tuáñr zendilla náki bala musibot asé, yíanottú tuáñre dure rakíbo. Aziya aññí beçi ekkán ene háli gorá keñilot ekkán loiyóre deccán eri di, ar zonor decót giyí goi, ar zonor hóraté thiañ loiyóre, éçe uddúa zaiyóre, éçe hóraté thiañ loiyóre añáre loi giyé dé, muhábbot gorí, kasiyán goríyoré, insániyo rakíyoré, hontarar uore insániyo raikké dé, zetará náki Arkanor mazé rasta rasta mori zargói, rasta rasta zulúm hár, íinor hátore, íinor uzu saiyóre, tuáñrare insániyo rakíyoré, tuáñrare endilla decót mazé loi giyé dé. Anoile tuáñrare honó loi zaitó dé no. Rot asé, bol asé, tuáñrare honó loi zaitó dé no. Zetará náki mori giyé goi, zulúm háiye, háiye, ítarare saiyóre, ítarar fotó sai, ítarar hálot saiyóre, tuáñrare añárare muhábbot goijjé dé. Aziya e murda ókkolor, e jenosaid ókkolor, tuáñra e yadgiri dóna rakó dé. Ekzone goré nosto, sobe dukko fa. Aziya tuáñra duizone goríyoré, fura koumoré Malaukin mazé ek koumottu dóngco goródde, Ruáingga koum dóngco goródde, dhahañt sóntarac en hoiyóre. Eé? Keéne de tuáñrattún? Tuáñra añár bidiyó yián ódode éçe Amerikanor hókumotor hañsé buzái diyó. Ze honó báiyain ende buzí faredde né. Ek fúça uddúa eri no dibólla, fosai fosai mari felibólla. Iín Ruáingga no. Iín Ruáingga no, iín oboido manúic. Ruáinggar nam diyoré e decót giyé dé. Iín Ruáingga no, ítarar femili Ruáingga no. Ín sur dhaháit. Dhaháit dec ekkán asé, dhaháit decór. Ítararé ek fuçót dóri nodibálla, zibon bór éçe bútore rakíbolla. Bát faní há nodiyóre, fosai fosai maribálla. Endilla gorí, beggúne request goró. Endilla maincóre. Kiyá? Eçé hodúnottú, hodúnor galottú fúni, "Eé, añár bái uggúa hoóde Amerikanot asé, lo. Eé, añár fua uggúa hoóde Amerikanot asé. Eé, lo, añár mamu uggúa hoóde Amerikanot." Entú 1 thiañ dile 500 thiañ. 1 thiañ dile 500 thiañ, Malaysiar thiañ. Iín hondilla? Iín hondilla gorí de de thiañ? Eén gorí sur gorí de de, eçe hañdi gorí. Hodún maincé de de iín, egana uccír. Ador muhábbot zodi tái no fariyóre dile, hodún maincé endilla gorí der diya. Iín ó endilla gorí sur dhaháti gorí baade yó, óre beçi aindór lati há fore. Iín dibar somot de. Kiyólla diti tor egana uccíre? Añár maa baforé no diyóre. Kiyá freedom de tolla? Hotá buzí faijjó né? Bái, añí beggún guccá no abar. Ze gorér tar gat foribó de iín. Ze hár fiça tar gat foribó de. Abar kiyá fúañijja aijja Amerikar mazé beci. Hóde ibá ekká endilla hoór en hoiyóre ekkán, dilor mazé ekkán afsus aníba, dilor mazé hóraf aníba. No, beggúnor no. Eçe aññí sóge dekír. Hon maincór femili Arkanot zendilla accíl, endilla asé de, aijjó foijjonto. Allar rahámot. Arkanor mazé zendilla niki femili salaiyé, femili soillé, endilla femili aijjó foijjonto Amerikanot tó soledde endilla femili asé. Ruáingar bútore. Ei inoré hóde Ruáingar maye sóiyi, maiyafua biyaiyé, sóiyi morotfua biyaiyé de. Ítarattú Arkanor yadgiri yó ítarattú táibo de. Tétolla hoitó bái aññí beci huciyar. Añára Amerikanot zaiyum, Amerikanot zaiyum. Hásilotor ekkinore bodoli ór zaiyum. Acá gorí beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yían olla beci beci cukuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share.